أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьо гӀала кӀоштахьа, хӀоразза, хӀора баттахьа ма-даккхара, тахана доккхуша доккха сагӀа ду. Яра сагӀа хьо гӀала кӀоштахь бехаш болуш болу бахархош, хала бохкуш болу, оцарна Делан пурбанца дӀакхочур долуш ду. Веза хилла волу Дела реза хилла вай мехкадин Рамзан-Хьаьжина а, вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу фондина а, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, президент йолуш йолу мехкадин Аймани-Хьаьжина а. Дала шен доза царна. СагӀа аьлча доккха хӀума ду иза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, шен хьадисехь аьлла-кх сагӀа хьокъехь: «هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم». Шуна гӀо дой АллахӀ Дала, шуна рицкъ лой АллахӀ Дала, аша гӀийла нахана, миска нахана, хала бохкуш болуш болу нахана сагӀа даларций бен, царна гӀо дарций бен, Дала шуна гӀо а ца до шуна, Дала шуна рицкъ а ца ло шуна, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама. Кхечу къудси долуш долу хьадисехь АллахӀ Дала аьлла-кх: «أنفق يا ابن آدم», хӀай Адам воӀ, сагӀа ло ахь, «أنفق عليك», кхана къематдийнахь ша хьуна а лур ду хьуна, кхана къематдийнахь диканца бекхам бийр бу хьуна ша, ахь дуьнен чохь делла долуш долу сагӀа бахьана долуш боху. ГӀазот къобалдойла, лаара тхуна хьо гойла, хьомсарчу лаьтта ког буьллуш, дуьненахь са